Nrhiav tus pa kom siab mas tshum taub ntoo no, tshum taub ntoo no. Ntaus koj kav liam. Ob nws ntaus tau. Ib ntoo daj rhuv koj sim co hab puas poob os. Tshuav yuav noj cov no thiaj qab. Siab heev lwj tag. No mas keev puag pem hav toj siab na. Lawv taug tus choj no mus rau puag tim cov hav mas keev na. Tau saib dab muag, ib txhia dab muag li os. Mas keev mas ncw tiag tiag lawm. Rawv nruab nris ha, leej twg xav noj mas keev tham mas xaj thiab qab ces tuaj rau teb chaws Noom Paj na, nyob rau Moos Vees Thoos, mas keev tham mas xaj na. Tiag lawm, xav mas tias muab txheem txheem li no. Ncw tiag tiag, ntau tiag lawm, daj rhuv, ntau tiag tiag. Ntau tiag, rawv nris no, ntau tiag tiag. Saib no pem, rawv nris li no xwb os. Qab zib tiag tiag no cov mas keev tham mas xaj no na. Leej twg xav noj ces tuaj rau teb chaws Noom Paj Moos Vees Thoos na. Ntawm no yog mas keev tham mas xaj tiag tiag li os lawm, qab zib heev li na. Nyuam qhuav pib de xwb, pib de thaj phaum xwb na. Yog leej twg xoom cai xav noj ces hu rau kuv na. Yog ncw tiag tiag li os, tseem hais tias rawv nruab nris lawm xwb os lawm. Ntau tiag tiag, ncw tiag tiag daj rhuv. Mas keev tham mas xaj na. Ncw tiag tiag tsis pom nplooj li los, cia li pom cov txiv los xwb lawm. Noj tsis tau li os. Ntsia hwb ces twb tsau plab os. Yuav ua cas thiaj de tag cov hav mas keev no na, ncw npaum no na. Ncw tiag tiag li os lawm. Rawv nruab nris xwb os. Ntau tiag tiag, ntau tiag tiag li na. Leej twg xav noj ces tuaj Noom Paj na, Moos Vees Thoos na. Ncw tiag tiag. Muaj tej nyuj tej twm nyob nrog ncw ncig no. Koj mas de tiag tiag thiaj de tau. Yog cov daj daj no koj yuav tau huas de cov daj daj os. Ib tsoom phooj ywg, tam sim no peb tab tom mus rau pem tus dej tsav zag na. Peb yuav coj nej mus saib tus dej tsav zag zoo nkauj nyob rau Noom Paj no. Tus dej no muaj ntses thiab ntses qab qab heev li os. Tab sis yeej tsis txhom noj li thiab, tab sis ho paub tias qab qab thiab no na. Tej me hav iav no zoo nkauj tag. Cov no yog cov poj ia tshuaj na. Cov no yog tshuaj raj deg. Cov no cov raj deg uas leej twg daj daj ntseg qhov qhov vog no ces de coj mus ntxuav na. Dej tsav zag tawv. zoo nkauj tiag tiag. Ob, cas ob leeg ntawd tsis tuaj tuaj ne? Tej me hav suab, tej me daj dej, cov no mas zoo tshuaj heev na, cov daj dej no na. Nej saib tsis pem no na, tej tsaug tsaug nkauj tiag tiag. Ub, nplooj khawv yeeb, tsob nplooj khawv yeeb tim no sav. Nplooj khawv yeeb ntau heev no, tshuaj mas ntau tiag tiag. Tej no zoo nkauj heev os. Thaj tsam, zoo nkauj tshaj plaws na. Qhov no yog qhov neeg tuaj mus ua si os. Tej tsuas tsag zoo nkauj, neeg tuaj mus ua si na. Nyob ze ze ntawm lub xuam Maj Kiab ntawm no xwb na. Chaw thoob thiauj zoo nkauj tshaj plaws, muaj Maj Kiab thiab, muaj lub xuam Maj Kiab nyob no thiab, muaj tus dej tsuas tsag zoo zoo nkauj li no thiab os. Cov leej twg tuaj ua si ces tau noj Maj Kiab thiab ho tuaj ua si thiab no nawb. Maum, puas zoo nkauj na? Hais thaum ib na. Kuv tsis mus. Koj pais, koj pais sawv ntawd kuv thaij koj me. Zoo nkauj. Koj poob na, koj poob hav dej ua luam dej kuv tsis lav. Mus qhov no rau tod, ces mam li nce tom tod tuaj rau puag saud na. Ces mus rau puag saud ces tseem muaj ob peb theem zoo nkauj tshaj plaws li thiab no, tab sis kuv ntshai ntshai ces kuv tsis kam mus lawm, kuv txog qhov no xwb. Tsis na. Kuv ntshai ntshai ces kuv tsis mus los, kuv lam nyob hauv no xwb.